Su Poeto de Casteddu est istadu unu de sos locos prus corfios dae su ciclone Harry. Dae s'istabilimentu de su Lido custu manzanu est cumintzada sa bìsita de su ministru de sa Protetzione Civile Nello Musumeci oje in Sardigna a pustis chi su guvernu at decraradu s'istadu de emergèntzia natzionale. Eris su Cussizu de sos Ministros at deliberadu unu primu istantziamentu de chentu milliones de euro in favore de sas regiones corfias e trinta sos milliones destinados a sa Sardigna. Sa presidente de sa Regione Alessandra Todde at dadu a ischire chi est una prima parte de azudos. Sos dannos a oje sun de duchentos milliones de euro ma su bilànciu diat dèpere èssere prus artu puru. Musumeci est andadu fintzas a s'istatale chentunovantaghimbe, torrada a apèrrere sàpadu chin limitatziones a pustis de sas maretadas, e a Maddalena Spiaggia in sartu de Caputerra, ube belle chentu residentes an dèpiu abbandonare sas domos in sa fase prus crìtica de s'emergèntzia. Sa presidente Todde, nominada dae su guvernu commissàriu pro s'emergèntzia, faghet ischire chi at a traballare deretu chin una cabina de regia. A fàghere impresa creativa e culturale in Sardigna in su duamiza e bintises est unu percursu possìbile, promòviu dae su Ministeru de s'Economia e de sas Finàntzias pro mèdiu de un'incentivu nou de s'agentzia Invitalia Cultura Cresce, presentadu custu manzanu in Nùgoro a belle otichentos zòvanos arribbados dae totu sa Sardigna chin un'addòbiu de promotzione, laboratòrios e cunferèntzias. A l'organizare Rete Invitalia de Nùgoro in s'àmbitu de su progetu Start Giovani e Imprese, de sa Regione Sardigna e de sa Presidentza de su Cussizu de sos Ministros, dedicadu a totu sos zòvanos creativos sardos chi moghent dae su territòriu de Nùgoro, territòriu chin unu tassu artu meda de imprendidoria culturale, valorizada dae medas annos dae Invitalia pro mèdiu de percursos de ispecializatzione e dae sa Càmera de Cummèrciu chin sa nàschida in su duamiza e dòighi de su Distretu Culturale del Nuorese. In su ten duos distimonzos de primore, su motivadore de sos pilotas e de sos campiones isportivos Luigi Mazzola e sa còmica casteddaja Valeria Valo Puxeddu. A unu zòvanu de trint'annos l'an arrestadu in portu de Terranova ca l'an acatadu in possessu de bintitres chilos de cocaina cubados in unu fundu dòpiu chi juchiat in intro de sa màchina. Sos finantzieris l'an firmadu in s'ìnteri de sos controllos in s'isbarcu de sas motonaves e l'an compudadu chin sas unidades cinòfilas. Su tantu de droga secuestradu faghet pessare chi bi sian cullegamentos chin sa criminalidade organizada pro s'ispàciu de droga chi arribat dae continente a Sardigna. Sa droga una borta bèndia podiat frutare a sas organizatziones criminales balanzos pro prus de duos milliones e mesu de euro. Una borta acabados sos controllos a su curreu, l'an arrestadu, che l'an jutu a Bancali e como est a disponimentu de su procuradore de sa Repùblica de Tèmpiu. Mancan una dechina de dies a sa tancada de s'allevamentu de porcos de càniga in sartu de Tàtari, una chistione chi dae unos cantos meses est interessende residentes e istitutziones. Su provedimentu lu diat dèpere emanare sa tzitade metropolitana a pustis de su sopralluogo de su sete de jannàriu in s'ex Puddarju in localidade Maciadagliastru, chin su servìtziu veterinàriu de sa ASL, su setore ambiente de sa tzitade metropolitana, sa politzia locale e su Corpus Forestale Regionale. Un'interventu cumpartiu chi at bocadu a pizu criticidades importantes in mèritu a sas autorizatziones. Diat parrer chi s'azienda no apat sos tìtulos netzessàrios pro sichire s'atividade. A fundamentu de sa detzisione sa suspensione in autotutela de sa Decrarassione Ùnica Ambientale presentada in acabu de làmpadas dae sa dita Antonio Moro, a pustis revocada dae su Comune in su mese de Nadale. Unu passàgiu amministrativu chi at blocadu sa valididade de sa pràtica. A dispetu de custu s'allevamentu at sighidu a traballare e pro cussu sos entes cumpetentes ant dispostu sa tancada de s'atividade e s'aviu de sa procedura de ismantellamentu. S'azienda, pro mèdiu de unu professionista, at fatu ricursu a su TAR, ma in sas dies imbenientes depet mustrare de àere aviadu sa minimada de sos capos e suspesu s'atividade. Su comune de Calangianus est perdende abitantes e sos pitzinnos chi naschin sun semper prus pacos. Custu a dispetu de su fatu chi s'economia sua dae semper siat cunsiderada de sas prus bene postas e chi sa bidda unos cantos annos faghet siat istada unu de sos chentu comunes prus ricos de Itàlia pro rèdditu pro càpite. In sos ùrtimos annos però s'andamentu negativu at corfiu fintzas custa bidda de su granitu. A su trintunu de Nadale de su duamiza e bintichimbe, sa populatzione est colada dae tremiza setichentosessantatres a tremiza setichentosbintiduos abitantes, barantases in mancu in doichi meses. Ma su datu chi ghetat pore est ligadu a sas nàschidas, in su duamiza e bintichimbe sunt naschidos petzi binti pitzinnos, unu in prus rispetu a su duamiza e bintibatoro, ma semper prus pacos de sa metade rispetu a bint'annos faghet. In su duamiza e bintichimbe difatis sas nàschidas fin istadas barantabatoro. A dolu mannu custu est un'andamentu chi corfit sos centros internos de s'ìsula o cussos chi sun pacu o nudda o male cullegados. De custu nd'est sicuru su sìndicu, Fabio Albieri, chi est pessande chi sa riapertura de sa provinciale trintotto in su tretu de Monte Pino podat èssere una possibilidade cuncreta pro sa crèschida de sa bidda.